Moyo wenu awu mu dinda emu, Pasaka wa disanka be kudi yonso wa kunudi. Edi ndimue dia ku matuku a matamba bunene mu tshivulukilu tshia dibika dia ku lufu dia Mukalenge wetu. Ndimue dia ku matuku a matamba bunene mu malu malonda onso a ha buloba, ndibika dia ku lufu. Nenku tudi ne disanka dia bungi bua kuikala kaba aka mu dinda emu mu dituku dinene edi. Ne ha kumona diba dihatuka ne bilongo bihatuka mu buloba, bionso bidi biakula bua Pasaka. Nenku mpindieu tunyikayaku mitu yetu anu bua katantshi kakese tshianana. Tatu Nzambi, mu buikadi buebe mutudi babuelemu, ne tudi batekemene ne neutuheshe mu dinda emu anu ka dibenesha ka nsakidilu ka ku diulu, ditulenga dikese dia Pasaka mu misuka yetu sungasunga, bua ne hatumuka muaba eu tuamonaku mua kuamba bu bavua bafumina ku Emausu abu ne, mioyo yetu kayivua kuyilakuka kahia munda muetu bua buikadi buende anyi? Bualu tudi tulomba nunku mu dina diende ne bua butumbi buende. Amen. Mu mukanda wa ndekelu amu, nshapita wa 24 wa Evanjeliyo wa Matayi Munsantu, ku mvensa wa muanda mutekete, ndi njinga kubala bua tshiena-bualu hatudi tubuela mu mudimu eu aha. And go quickly and tell his disciples that he is risen from the dead. And behold, he goeth before Ndayi you lukasa into nukambile bayidi Galilee. bende ne yeye mubika ku There bafue, shall you ne see monayi him, udi lo, unudianjidila mu I Ngalela. have told you. Muomuamu ki munamumona, monayi nyawu nganuambidi. There has been many great commissions given to man. And Kukadi midimu ya bungi mituma nayi bantu ne bisamba bia ha buloba ebu. But never was there such an important commission given as this one. Kadi katshia kakutuku kuanji kuikala mudimu mutumangana nawu wa mushinga munene ukadiku mufidibue bu wowo eu to, wa ne, Ndayi nukambile bayidi bende ne yeye mubike ku bafua. That's a great Ki commission. mmudimu munene mutumangana nawu ngowu au. And the only way this could be Ne given mushindu was umuehele uvua because ku there wowo had eu to be mufanyine a kufidibua, great conquering mbualu kuvua ne tshia first. kuanji kuikala ditshimuna dinene diambedi. There has been man in our days and in the days gone by, in the Kukadi great ku bantu mu history of matuku this etu aa world, ne mu in matuku its akadi great mahita ne mu broad malu malonda manene fields a of buloba ebu, battle, mu bialu biabu there binene has bia been mvita, many great kukadi ku conquerors. batshimunyi banene ba bungi. Many great things has been done Bintu for binene the bia human bungi bikadi race. bienjibua bua bukua-bantu. For instance, I am Tshilejilu, thinking mundi as ngela I come meji, down this morning, hangala mudinde muahu, waking up mubika early ha and buebuebua, did not ne have ntshiyi muhete chance to mpunga wa kulonga study bia very bungi much to, because I bualu didn't know ntshivua just mumanye ne what ntshituha part kayi last night we makelela would dilolo awu have tshituvua today mua between kuangata lelu eu Pastor to, and I in this hankatshi a service. mpasata ne meme mu masangisha. But on the Kadi mu road njila ngenda down, I ndua, happened to think kumvuila bua ngela what meji this mu dinda emu ne, morning would be the ntshinyi best tshidi that I tshifuanyine kuikala know tshia to tshitamba say buimpe to his people tshindi to kumumanya take tshia the kuambila message. tshisamba tshiende bua I kuangata thought diyisha of this. kampanda. Meme kuela meji ku Go etshi ne, tell his Ndayi nukambile disciples. bayidi bende. Now his disciples is his followers. A disciple is Mpindieu one who bayidi bende follows. mbalondi bende. And I Muyidi thought ng'eu udi of this ulonda. subject Ki meme kuela of the meji ku great tshiena-bualu and etshi mighty tshia ne, conqueror. Mutshimunyi munene ne wa bukole. And thinking of how many great conquerors we have had in this world and what great Ne mu kuelangana things kua they meji have ne done, mbatshimunyi bungi kayi batukadi kubaheta ha buloba further ebu, and ne in mbintu binene better kayi the bikadibu benza human bua way kutantshisha ne of kulengeja living, mushindu wa nsombelu wa muntu. I was thinking of the great Napoleon back in his day. Mvua ngela meji ku Napoleon munene How au, he was not kale mu matuku exactly ende a au, Frenchman, mushindu muine uvuayi kayi menemene anu but he Français had to, something in kadi his uvua ne tshintu mind. kampanda mu mutu muende. First, he, he despised France. He did Tshia not like it. kumpala, He come from the yeye isles. uvua uhetula France, But kavua he mumusoku had to, an uvua mufumine ku idea in bisanga, his mind kadi uvua ne tshinganyinganyi that kampanda mu mutu muende someday tshia that ne, he would dinga dituku conquer. wadiakutshimuna. And the Ne tshivua reason that tshienza he ne ikala had ne this bintu in ebi his mu mutu mind, muende, he uvua ne had tshia to have kuikala ne tshintu something to kampanda work tshia on. kukuatshilahu mudimu. To Bua muntu every yonso man, eu, before you could kumpala do kua a wewe kuenza job, mudimu you kampanda, have to bikengela have wikalaku ne some kabingila a kampanda, motive, tshintu kampanda tshia some disungula bua kuenza, opportunity, tshintu something kampanda that tshiudi you're ukuatshilahu working mudimu, on for a bua working kihetshila purpose, kampanda ka mudimu, something to work tshintu by. kampanda tshia dikuatshilahu mudimu. And as we all know, by taking the Ne anu mutudi history bonso of bamanye Hitler, mu or not kuangata kua Hitler, bualu but bulonda bua Hitler, of anyi Napoleon, kabuyi bua Hitler to, that kadi bua he went Napoleon, by the bua ne moon uvua uyila malu ku and by the ngondu changing of the ne ku stars. dishintuluka dia mitoto. He worked that way. And Uvua ukuata mudimu mushindu au ne mutekemena bualu musangu kampanda wakenzayi nanku wakaheta butshimunyi. Kikubuelayi mu France ne kuluayi muluanganyi munene wa mvita. Yeye kushibeye bantu ba bungi bualu kabavua basue kutuku tshiende to. Yeye kusukula ditunga diende adi dijima, umusha tshintu kana tshionso tshivua tshibengangane nende. Kakuyi mpata to, yeye wakabibutula bualu biakakengela bua kuyayi nabi mushindu au. Bu yeye kayi muye nabi mushindu au to, nunku kuvua kuikala tshintu kampanda tshimuluisha diba dionso. Ne ndongamu wende munene uvuaye nende mu meji au, nsombelu wende sungasunga nunku uvua mu njiwu. Pa nanku kukengelabi bua yeye kuikala ne bukalenge buende anu mu bupuangane bua menemene. Ndi ngela meji mpindieu ne nudi nundonda mu tshiotshi etshi tshia mutshimunyi munene undi ngela meji eu. Bintu bionso mu bukalenge buende bidi ne tshia kuikala bitue ku tshiende. Tshidi ne tshia kuikala muoyi musuka ne mubidi bitue ku tshiende. Kakuena mua kuikala tshintu nansha tshimue tshibengangana nende to. Tshionso tshivua tshibengangana nende bivua bikengela kuikalaye mutshiumusha. Kakuyi mpata to, yeye udi ne tshia kuenza ne bionso bikale bitue ku tshiende. Ne havua Napoleon kuangataye bia mvita, mbungu ya bingoma, bingoma, bingoma bia bileha, miele ya mvita, kikuhatukeye kuya ne meji a muhela ani neatshimuna bulaba bujima. Kikuambeyi kutshienza hatshivuaye ne bidimu 33 ahu. Hatshivuaye nsongalume ahu, uvua mukandiki wa mala a kahia, ne lumu luende lulue nalu kumuvuijalu muditu wa mena wa menamena. Kikamufikabi mu tujilujilu tua mutu ku mushindu wani wakafua muikale ne bidimu 33 kanuayi wa mala a kahia. Dimanyika diende adi kuhangayi mua kudikontonona. Nenku ndi ngela meji bua muntu muikale ku tshiotshi etshi ne bidimu 33 mutshimuna buloba kadi kufua kanuayi wa mala a kahia. Bua lumu luvuaye nalu, kadi kujimija kihatshila kine kavuaye uluila mvita. Uvua tshifuanyikijilu tshia mushindu anyi katshiyi tshifuanyikijilu to, mundi mufuanyina kuamba, kadi uvua tshiamu tshia mudimu tshia diabolo. Nenku uteta bua kulua mvita bua kutshimuna buloba, kadi kuhangileyi ne bidimu 33. Kadi ka muluanganyi munene wa bukole undi meme ngamba eu, muikale ne bidimu 33, wakatshimuna bionso bivua ha buloba ne mu inferno, muikale ne bidimu 33, mutshimunyi munene ne wa bukole. Ndi mvuluka mvita minene yakaluibua mu tshialu tshia mvita. Tudi bamanye ne, bua kujikija bualu bua Napoleon, yeye wakafika ku ndekelu wende ku Waterloo. Tshivua dianyi diesa anu abidi aa dia kumona ditentula divuabu benza dia dibutudibua dia makalu ende a mvita ne dia babandi ba ha tubalu ne dia muntu au mukavuabu balala miandanda mu tshialu tshia mvita amu ne makalu a mvita munguija mishiki nkata ya makalu mitshibula mu bibandabanda monso amu muvua dileja dinene dia hatoka adi dienjibua. Kadi ndihangakana kayi sue dia kumona muntu wa bidimu 33 au ne bundu budi bushala muaba au mu tshivulukilu tshia mvita yende minene ne ditshimuna diende edi, ne hashishe kuya ku Yelushalema bua kutangila lukita lua munda mutuhu bu tshivulukilu tshia mutshimunyi munene ne wa bukole au. Mu mushindu kampanda, kudiku tshintu kampanda mu ditshimuna. Tuetu ne tshintu kampanda tshitudi tuluila mvita, koku disama kampanda mu mubidi wetu, ne bikala tuluangana hankatshi ha lufu ne muoyi, nditshimuna kayi hatudi tumona ne tshiatshimunyibu? Tuetu tuluangena ha tshibidilu tshinene kampanda anyi tshintu tshinene kampanda tshidi tshitututshishe musodi. Hadibi ne ndekelu wa bionso mabendela manene akadi aheha ne tuetu batshitshimuna, njiya kayi idi tshituhesha munda muetu, bualu tudi mua kuikala mutshimunyi diba adi? Mpindieu ndi mvuluka mvita ya ndekelu ne muvua Hitler mukuate Varsovie. Ne bena Allemagne kuelabu meji ne, ke dimue dia ku matshimunyi a matamba bunene avua mafuanyine kuikalaku, bualu kapitene wabu munene, Hitler Adolf, wakuhula bintu hamue ne bionso mu Varsovie amu. Muhule bilamba, ne tshilamba tshinene atshi kutshiuhuka, bibejibeji kuhatula bifoto minene ya dihuka dia tshilamba atshi. Bena Allemagne kuenza ngendu ya mindololotshi mu musesu ne kuimba ngoma ne kuela tushiba ne binunu bia ndeke kuhita bikuluseka luenda hakaheta butshimunyi buende bunene bua kumpala abu ahu bubankamana kuaka bu Alexandre le Grand anyi bu Napoleon bua kutshimuna buloba, kadi wakobekela henyi mu bundus. Tshia bushuwa ntshiakenzayi. Ndi mua kuvuluka hakibaka bu njila munene wa Birmanie awu udi ne tshia kuikala bu bobu baya too ne dia mumue dia mukuna awu. Bamue ba ku bansongalume abu mbasomba kabaka mu dinda emu hamuaha bakaya too ne dia mumue dia njila munene awu adi. Mudimu muine uvua kusu. Mudimu bungi kayi wakangatabi ne mudimu muine bungi wakenza busue. Ne bungi buine bua mfranga yakatuka bua kuibaka muine njila wa Birmanie awu, miliyo ya dollars. Nsongalume yakajimija mioyo yabu ayi mu kuenza kua nanku awu. Kadi ndekelu wa bionso ne hanyima ha tshikondu hakajika kilometa wa ndekelu awu ne hakajika njila awu muakedi bombele ya butshimunyi ayi kudi bantu abusue. Bavua ne njila uvua mua kuendela too ne dia mumue dia mikuna bua kuheta butshimunyi. Ndi mvuluka njila mukuabu uvua dituku kampanda wakangata muoyo wa mukalenge wetu mubeneshibua. Katshivua njila ha buloba to, kadi tshivua tshibeba tshibikidibua ne tshibeba tshia tshijila, wikala mukoyi kakayi mua kuhitshilamu to. Anu aba badi batua tshitampi nkayabu, anu aba badi ku luseke ludi iye yabu ki bahitshile mu tshibeba atshi. Mishindu minene ya butshimunyi mihetshibua. Babunyi ba kutudi lelu eu badi mua kuvuluka bimpe mvita ya kumpala ya buloba bujima. Ndi mvuluka hantshivua anu muana muteketa, mvua mua kumvua tushiba tuedibua ne babidime mene mu budimi bakimanyika tubalu tuabu ne kuheha bifulu biabu. Bakela mbila mikole, bakatuta mikobolu. Tshivua tshienzeka ntshinyi? Mvita ivua mijika, butshimunyi buakahetshibua. Tshibutshilu tshinene tshituvua tulwila mvita yatshi, ndekelu wa bionso tuetu kuheta butshimunyi. Ndi mvuluka mvita ya ndekelu ya buloba bujima eyi, mvua musombele nu dinsambu dia musesu. Nenku hakabanga tushiba kuedibua, bantu bakabuela lubilu mu mbanza, bakaji ne tulamba tuabu tua hatshiadi tua tshikuku, batukohola ne batuheha mu luhehela. Mazaji ahita mulu mu mitshi, tushiba tudila, tushinyi tutembangana mbilu mu misesu, bantu bahona ku binu ne bela bianza mulu, batuta mikobolu, bela mbila. Bua tshinyi? Bualu mvita ivua mijika ne babeneshibua nsongolume minanga ivua dia mumue dia mbuwa ayi ivua ne lukasa lonso mua kuangata mazuwa ne kualukila ku mabu. Butshimunyi kayi sue, tshikondu kayi ne ndituhika kayi dia ne disanka mu muoyo ikana wonso sue, tshianga kayi sue. Dilolo adi bantu bonso bavua ne mu disanka mu mushindu wanyi wewe mufuane kuikala mubuele mu nzubu wa kudila bua kudia kumuhatuka kuyi mufuta kantu bua biwadi abi to bivua mua kuikala nu bimpa. Uvua mufuanyine kuikala muendesha kashinyi ka muntu mukuabu mukatona ku muaba kampanda bivua mua kuikala nu bimpa. Uvua mufuanyine kuikala mulomba tshintu tshionso tshivua musue kulomba atshi ne hamuaha uvua mufuanyine kuikala mutshiheta. Bua tshinyi butshimunyi buvua buhetshibua? Nsongolume ivua yalukila ku mabu kuakajika. Ne ndi mvuluka muanetu wanyi sindiakabi be mudi njiya ya mushindu awu kayiku mua kushala diba dionso. Kadi bua muena Kristo mu dindemu butshimunyi mbumana kuheta. Tungonga tua disanka kikudila tueku. Mvita mijika hankatshi ha Nzambi ne muntu. Butshimunyi mbumana kuheta. Kumpala kua butshimunyi buonso ebu kuhetshibua kudi ne tshia kuikala mishinga minene mifutshibua. Ka mishinga kayi sue ne minga misangu idi ya ndondu mule ne itu yenza bibangu binene bia mputa, mputa ya milengu. Kadi bua kuheta mukuna bikengela tuikale ne tshibandabanda. Kumpala kua tuetu kuheta munya bikengela tuikale ne mvula. Kumpala kua tuetu kuheta bukenka bikengela tuikale ne bufuku. Kumpala kua tuetu kuheta bulelela bivua bikengela bikale ne mashimi. Bua tshianana kuena kumufuanyina kumanya ne mashimi ntshinyi to. Kadi bua kukuata ku bukokeshi ne kutshimuna mvita ya mitambo bunene ikadi bubahetela ku butshimunyi, kampanda wakahatuka mu butumbi kukadi bidimu bia bungi. Ne yeye kakadiangatshila mmuenekelu wa muanjelu to, yeye kakalua bu muntu munene kampanda to. Kadi uvua ne tshia kujadikilangana ne, kabiena bikengela bingoma bileha bia basalayi ne mazaji ne mabomba a mushinda bua kutshimuna mvita to. Wakadivuadika mu didihuekesha bu muana mukese wa mu diboku ne wakaledibua mu tshidilu tshia nyama. Kakuvua kunansha mena muaba bua diledibua diende to. Hakaloyahu ndi musue bua nutangile biamu bia mvita bishilashilangana biakakuatayi nabi mudimu. Mpindieu ndelanganyi ya Adama ivua yonso mu buhika. Ki bobu abu kabayi ne ditekemena, kabayi ne Nzambi, kabayi ne mpunga, kabayi ne lusa, kabayi ne tshintu nansha tshimue tshia tshifuanyine kubakuatshisha to. Bena lukuna banene ba mu miaba ya muinshi ya bajimina bavua babakangile mu midima. Kakuvua njila wa dihatukila to, kakuvua muntu nansha umue uvua mufuanyine kubakuatshisha to. Tshintu nansha tshimue katshivua tshifuanyine kuenjibua to. Bivua bimuekanu bu dijimina dia kashidi dia menemene. Kadi tshilobu tshietu tshiakatuluka tshifumina ku bibi bia mu butumbi, wenda udihuekesha milongo awu. Bualu kakuvua ku muntu ha buloba uvua mua kuenza mudimu awu to. Bonsu mu ngakuilu wa ha buloba bavua bonsu mu kantu kaluka. Tuvua bonsu balele mu mpekatu, bafuimba mu bubi, baloha buloba bikala tuamba mashimi. Nenku nansha umue wa kutudi kavua mua kukuatshisha mukuende to. Tuvua tusanganyibua katuyi ha buasa, batshimunyibua, tshimvundu tshinene eku ne eku, bonso bakosolokangana. Katuvua mua kulama mikenji ne mishinga to, hakumona butekete buabi ne bikuabu, katuvua mua kutshienza to. Kabidi bivua bimuekana bu ne bukua bantu bujima buvua bujimina. Ki diba adi kuluayi, kutulukayi, bualu yeye uvuaku ku tshibangidilu, mudi Bible muamba ne uvua Diyi. Yeye uvua Logos uvua muhatuka mu Nzambi, ne Logos ku tshibangidilu uvua Diyi, nenku wakalua Diyi. Hashisha, hakabandaye mu dituku dia butumbi dia Pasaka adi, yeye kakalua anu Diyi to, kadi wakalua muakuidi munene wa Diyi diende sungasunga. Ka tshintu kayi tshia butumbi sue muanetu Neville? Angela bimeji, yeye kena anu Diyi to, kadi udi muakuidi munene wa Diyi diende sungasunga. Munyi mutudi kubafuanyine kutshiela mpata? Munyi mutudi kubafuanyine kuya kudiyi kadi kubenga kuitabuja ne tudi tuheta bitudi tulomba? Bualu yeye udi Diyi ne muakuidi wa Diyi. Logos wakalua Diyi, ne Diyi divuijibua mubidi, ne mubidi umue umue uvua Diyi awu muangatshibue mu butumbi. Ne mpindiewu muakuidi munene muikale wakuilangana yeye muine ku diyi diende. Ki tshidi tshikengela, ki tshiamu tshia mudimu tshidi natshi ekeleziya ntshiotshi atshi. Tshingoma kayi sue katshika kutuku kuanji kuikala nansha tshimue bu tshiotshi atshi to. Yeye uvua diyi, ne hakalueyi wakaledibua mu tshidilu tshia nyama. Wakalua kukuata mudimu ne tshingoma tshia D-I-N-A-N-G-A, dinanga, bua kutshimuna malu a ha buloba. Katshiyi ne mazaji a mu tshiluilu to, katshiyi ne bingoma bia mambuyi ne tutumba tua mvita to, kadi wakalua mu mushindu mushilangana. Wakalua mu mmuenekelu wa dinanga. Yeye uvua dinanga dia Nzambi. Musangu kampanda hantshivua muana mutekete, Mvua ngela meji ne, Kristo nguvua munnanga, kadi Nzambi munkina. Bualu Kristo wakamfuila, kadi Nzambi uvua mundamina bualu munda. Kadi meme kulua kujandula ne, Kristo ki muoyi mena wa Nzambi. Nzambi wakatamba kunanga ba ha buloba mu mushindu wa ne wakafila Muanende umuehele mulela. Bua eu yonso udi umuitabuja kafu to, kadi ikale ne muoyo wa tshiendelele. Mpindieu yeye wakalua diambedi bua kutshimuna. Nenku tshintu tshivua diabolo muteke ha buloba atshi tshivua ndukinu. Nenku wakalua bua kutshimuna lukinu. Hatudi tutshimuna mu mvita yetu ne bikuabu mu mvita ya ha buloba, bidi misangu yonso anu bishiya diba dionso lukinu, bualu mvita ya mushindu au nya kudi muena lukuna. Kadi Kristo wakalua ne dinanga bua kutshimuna lukinu, bua kunanga aba bavua kabayi kunanga. Yeye wakalua ne tshingoma tshishilangana, ki kudihuekesha yeye muine, muvuijibua ndambu kuinshi kua banjelu, bua kukenga lufu ne kufila tshilejilu. Nenku havuaye hanu ha buloba, wakenda munkatshi mua bantu. Wakajadikilangana bingoma biende bia mvita. Hakondoheye babedi ahu, hakangateye tumampa tukese tutanu ne tumishiha tukese tubidi, kudisha bantu binunu bitanu. Wakajadika ne uvua ne bukole ku mutu kua bombe buonso bua mushinda buvuaku. Kakavudija anu mishiha to, kadi wakavudija mishiha mihika. Kakavudija anu ble mu mampa amu to, kadi wakavudija ble muosha mu mampa awu. Tshiakaleja ne yeye uvua mutshimunyi munene ne wa bukole awu. Kakangata anu mayi a mu tshina tshia mayi to, kadi wakavuija mvinyo wowu mayi awu a mu tshina tshia mayi awu. Wakajadikilangana ne uvua ne bukole bua kutshimuna, ne wakananga, ne tshingoma tshiende tshivua ndinanga. Mpindieu monayi. Hashishe hakenzeye atshi, hakimana idinga dituku ku luseke lua lukita lua Lazaro, ne kuvua muntu mufua ne mujika kukavua matuku anayi. Nansha mene bavua muaba wabu bakamba ne, Mpindieu Yesu ukadi ununka ne kununka. Diulu diende dikavua dibetelela, misanda ya mu dikoba ikavua idikokela munda muenda. Ki Yesu kuimana muaba awu bu mutshimunyi wa bukole. Hakambilaye Marta ne Mariya, hakimanaye muaba awu ne, Ntshiena kumukuambila ne bu wewe anu mua kuitabuja tshianana, udi mufuanyine kumona butumbi bua Nzambi anyi? Utshitshivua anu ufuma ku diamba hakambabo ne, Muanetu wa balume mufuahu ne bikuabu, yeye ne, Meme ndi dibika dia ku lufu ne muoyi. Eu udi ungitabuja meme, nansha biobi ne mufu, kadi neikale ne muoyi. Ne eu yonso udi ne muoyi ne ungitabuja meme kadiakufaku to. Ntshiena kumufuma kudi kuambila ne bukole bua tshiendelele bubeneshibuabu budi busanganyibua munda mua nyanyi. Kakamba anu diyi tshianana to, uvua ne bukole bua kukumbaja bionso biakambaye abi, bualu yeye uvua mutshimunyi wa bukole awu musombele munda muende, musokoma. Mubuikila ne mubidi wa buntu, bu muntu, kadi uvua musombele munda amu, kavua mukuabu to, anu Nzambi wa Bukole Buonso, munene ne wa bukole awu. Yeye uvua mua kufukulula, uvua mua kufuka bintu bihabia, uvua mua kuakula ne tshivua ulomba tshivua mua kufidibua anu ha tshibanza. Kadi wakadihuekesha, uvua mulama didihuekesha, uvua musue kufila tshilejilu, uvua musue kuikala mutshimunyi wa mushindu mujalama, ne ki tshivuayi. Mpindieu wakajadika yeye muine ne ntshivuayi. Anu munkadi misangu ya bungi muambamba mu masangisha anyi, hamuaha ntshifuanyine kufila bujadiki mu dinda emu mu kasumbu ka bantu aka mu dinda dilenga dia Pasaka edi. Inabanza kampanda wa mu ekeleziya kampanda udi kayi witabuja ditaba dia mashi a Mukalenga Yesu, kakuyi diela dia mashi hanshi, kakuena dilekeledibua dia mpekatu to. Ungambila ne muntu avua ne muprofete hatuhu, anu muntu mulenga wa dikema, kadi meme mvua muvuija Nzambi. Meme kuamba ne, yeye si uvua Nzambi, uvua Nzambi. Yeye ne wewe udi uteta kumuvuija muhitahita bunene. Meme ne kakuena ku miaku idi mua kuamba bunene buende to. Muakulu wa muntu kawutuku muanji kuheta tshiakuidi to. Mvua ngakula ne muntu kampanda dituku adi, diplomate wa mu Washington DC, ne uvua wamba ku kabujadiki kakese ku didia kampanda dia dinda kutuvua basuikakana. Yeye ne, Muanetu Branham, meme ntu lutherien wa katshia bandela. Kadi muakambayi, dituku adi pamvua mubuele mu ditabuluja kampanda dia tshiena kale, Yeye ne, meme kutua binu ku tshioshelu, ne mvua musue kukuenza dilabula ne Nzambi. Yeye ne, nenkuhamvua nsanganyibua ku binu. Mpindieu, eu ndiplomate wa mu Washington ukadi mene mukuate mudimu ne mfumu wa ditunga Coolidge. Nenku muenza anu ubanduluka, yeye ne, meme kumona tshikena kumona tshia Yesu. Yeye ne, ndi mua kuakula miakulu tshitema mishilangane bihehele. Yeye ne, kadi ntshivua kumufuanyine kuheta muaku nansha umue wa kuamba to wa mu miakulu yonso tshitema ayi. Yeye ne, ki meme kuela ne tshianza mulu tshianana. Yeye kumpesha muhiamuhia wa kuakula nawu. Yeye ne, ndi mfuma ku dimona butumbi bua mpala wenda. Ina banza kungambila ne, Muanetu Branham, Yesu kavua tshinga tshintu to anu muntu wetu aha tuhu anu muprofete tshianana. Meme ne, yeye uvua Nzambi muanetu wa bakaji. Yeye ne, wewe ngudi umuvuija Nzambi kadi ki ntshidiyi to. Ikwambeyi ne, mu njila mutangile ku lukita lua Lazaro, Bible muamba ne wakadila muadi. Bushuwa, Yesu nguvua muoyo wa Nzambi, wakakenga ne mutudi tuetu tukenga emu, uvua mubidi anu mutudi tuetu mubidi emu. Yeye uvua muambule mu mubidi wenda majinga anu amue ne bikuabu bitudi bambule ebi. Kadi bua kulua mulambu muhuangana, biakakengela bua enza nanku, wakatshienza. Kadi meme kuamba, yeye ni wakadila muadi wenda uhueka mutangile ku lukita lua Lazaro. Meme ni kadi ka inabanza wa yaya, atshi ntshia bushuwa. Yeye uvua muntu hawa yudila muadi ahu, kadi hakimana imuabawu ku luseke lua lukita luaku, kuvua mufu muhuwa muladika, kuvua mubidi mubola muladika, mujingile mumukayi. Hakambe ini umushahidi bwahu kukokayi ka mubidi kende kakesaku kwamba ne Lazaro hatuka ki muntu uvua mufue kukavua matuku anayi awu kujuka ye kuimana ikulu. Tshivua ntshinyi Dibola diakamanya mudienji musuka wakamanya mfumu awu nenku mutshimunyi munene ni wa bukola awu wakajadika muaba awu ni yeye ngudi ni bukola halufu ni inferno ni lukita. Bushuwa si tshidi tshituhisha moyo wetu ni disankasi nudi nomba bua kutekesha kwa malongo ni diela dia mpungi ya mashinyi sibiwa bikengela bua bahabula bukikala mu dito dia tshanga mu dinda emusu mu mushindu wa katshia kabiyi kudianji kuenzeka to tubuobu ni mbili ya tshisamba tshienda. Bualu lelu eu ndituku dia tshivulukilu dia katshimuna imwe ne lukuna wa ndekelu ne kutushiye basulu dibo kubuhika. Eyowa, yeye uvua muntu atshi ntshia bushuwa, wakajadika ni uvua muntu ni wakajadika ni uvua Nzambi. Dilolo kampanda havua mbuwa munene mutomboka ukadi mubikila binunu bia mioyi hamwaha bamwe ba kunuenu bamamu kabaka mudindemu nsongoloma yenu mifo mu mbu mutomboka kuntu kwaka. Badi mua kukala bafua mu mayi, muinshi mua mavuala, mu bialu bia mvita bialabala bia buloba ebu. Bamue ba ku bananga benu mbalala hambelu haha hamuaha muinshi mua mbu. Kadi dilolo kampanda divuaye mulale mu kabuatu kakesa ne mavuala atuhika eku ne eku ha mbu amu, tshienza bu tshishiku tshia mulanyi, ye wakajuka ne wakateka dikasa ha muonji wa buatu. Wakabanduluka e kutangila mu diulu, kuamba ne, Huayi! Ne mavuala au wakambila ne, Batamayi! Ki mbu wa bukole au kutuyayi mu mushindu wa ne kakuakashala mufudi wa divuala nansha mukese to. Ntshia bushuwa, ski tshivuayi mbulelela ne yeye uvua umvua nzala ne bu muntu pavuaye wenda utuluka ku mukuna ne kumvuaye nzala mutangile ku mutshi kampanda ukeba tshintu kampanda tshia kudia. Uvua muntu, kadi hakangataye mampa atanu awu ne ndambu wa mishiha kudisha bantu 5000 ahu, yeye si mutamba ne muntu. Hakafuaye kukadi bidimu 1300 diaboba dia makelela adi mukudika ku nkuruse, wela lubila lukole ulomba luse ne, Nzambi wanyi, Nzambi wanyi, wandekedi bua tshinyi? Wakafua bu muntu. Kadi kukadi bidimu 1300 ne bia mu njila mu dindemu, yeye wakajadika tshivuayi kufilayi tshitampi tshia ndekelu tshia bumasiya buenda hakikosayi muonji wa lufu ne wa inferno ne kuhatuka mu lukita mutshimuna ne, Ndi ne muoyo bua kashidi, ne bualu meme ndi ne muoyo, nuenu nudi henu ne muoyo. Ki mutshimunyi nyawu nudi nuamba bualu tuledia tulamba tua hatshiadi tua mu tshikuku ne kutuhehanyi. Bantu badi bamba mutudi bahala bualu tudi tuela mbila ne tunyemakana mbilu ne tuela mbila mikole tututa mikobolu. Bobu katshia kabatuku banji kumvua mazakajibua a ditshimuna a mu diulu ne mvita yajiki to. Mutshimunyi wetu munene ne wa bukole awu muhete butshimunyi ne butshimunyi bonsu, muimana nkayenda mu dindemu wakabayi mua kulenga to. Hakaloyi ha buloba, bakamuhesha dina divua ditambukila dia tshihanshi divua mua kumuhesha bu mukoleshi wa malu. Bakamubikila ne Mbelezabula, mfumu wa bademon. Ntshia bushuwa, wakaya ku tshimenga tshivua tshitambukila tshia tshihanshi ha buloba, Yeleko, ne biakakengela bua muntu wa mutambukila wa tshituha mu tshimenga amu atangila hanshi bua kumumona. Kadi Nzambi kukadi bidimu 1300 wakamubandisha. Ki tshiakamuenzela muntu ntshiotshi atshi, kadi ne tshingoma tshia dinanga yeye wakatshimuna demon ne demon yonso. Ne Nzambi wakamubandisha kulu kula ne kumuhesha dina didi ku mutu kua dina dionso didi kudinyikangana mu maulu ne ha buloba edi. Dina dionso mu diulu didi dinamina dina dia Yesu. Muanjelu yonso, mukokeshi yonso, bionso bidi binamina dina dia Yesu. Ludimi luonso ne lumujikula, tshinu tshionso ne tshitua hanshi kumpala kuenda, ne yeye mubandishibua kulu kula mu mushindu wa ne bikengela mene bua atangila hanshi bua kumona maulu. Ki mutshimunyi wa bukola nyawu, ki yeye wakatshienzawu. Hakumukayi ha buloba hanyima makelele yolo tuvua baheta, yeye uvua ne nsahi ya lufu ne ya inferno milembeleja ku luseke luenda. Amen. Kutshinyi to, ndiye uvua mufua ne udi tshiakabidi ne muoyo bua kashidi ne kashidi, ne ne mutuangaji ndi ne nsahi ya lufu ne ya inferno milembeleja eku. Nuenu bambamba bua mutshimunyisi ne bualu meme ngatshimunu ndi musebelanu tshibeba bua nenu kuendela mu ngendu. Bakabengela muntu diulu, bibeba bivua bikanga, kakuvua bibeba to. Kadi kuvua kakuyi bibeba aku, eyi wakala bua kuenza tshibeba. Ah, ekelekele mulongo wa kumpala bavua mbademo bampata uvua ulonda uvua ngua tshihumbishi uvua ulonda uvua ngua tshitu. Buloba ebu buvua bubuikila ne milongo ya makola bademon, hashishe mabedi masama. Kadi hakabangaye kubanda mu diulu, makelele dilolo tuamumonu uhatuka mu inferno mikale ne nsahi ya lufu ne ya inferno ku luseke luende. Mu dinda emu tudi tumubandisha. Aleluya! Hakabikaye ku lufu, uvua ne uvua mutshimuna. Nenku havuaye wenda ubanda ahu, yeye wakatshibula bukole buonso bua demon budi bukuata muntu abu. Wakabanda mu diulu ne wakahesha bantu maha. Maha nyuma muimpa. Mutshimunyi wa bukola. Yeye muimana nkayende mu dinda emu. Nenku hankatshi hende ne muena kuitabuja yonso hadi tshibeba tshiakala tshibeneshibua tshia tshijila tshikala bakena mua kuendelamu. Kakuena mushindu wa kuhanduka to. Kudi njila anu umuehele musebela kumukela mu butumbi. Mushiye bidiatshilu bia makasa bikale ne mashi havuaye witshila mu tujila tua makola a bademo ahu. Ne mutuenzele tshibeba kumukela ku ntuadijilu too ne ku ndekelu. Musombe mu diulu mu dinda emu bu mutshimunyi wa bukola. Bantu bende kadi kikutua butshianga eku. Bobu abu binunu makumi ha buloba bujima, skikuela bu mbila ya butshimunyi eku. Nkadi mutangile diekashela dia ku ekeleziya dia kale dia mashika ne bintu bia kuisukuisu edi. Ndi mua kudifuanyikijila muntu wamba, Nenuleje didiumusha. Munemu emu, mvita ya kumpala mienza anu ijika. Mukenji uvua ulua mu njila munemu, ubuela mu bise wa Greyhound. Bobu ne, Mutoyi wonso eu ngua tshinyi? Bina bionso abi mbia tshinyi? Ki umue wa kudibu kuambaye ne, Tangila kuneku, tshibejibeji ntshiotshi etshi. Mvita yafuma ku dijika, ne bantu bonso badila miadi bela mbila. Kadi mukaji kampanda kuambaye ne, Ka ekelekele, bua tshinyi mbikengela bua kujikayi mushindu eu? Yeye ne, Buyikalaku minenga kabidi anu ndambu wa matuku. Yeye ne, Nunku John ne meme si tuvua kuikala baneme. Yeye ne, Si tuvua kuikala kubaneme. Kuvua muntu mulume muimane lua mu ndekelu mua bise. Kuhiayi mukaji au, e kuambayi kumuimanshila mu tshibi amu. Kadi hakalua bampulushi kukuata muntu mulume au, kuambayi ne, Tshinga tshienzedi. Yeye ne, Mukaji au kavua ne muntu kuntu aku uvua mumuimane ha muoyi to. Kadi meme ndi ne bana ba balume babidi kuntu aku. Yeye ne, Ntshivua kumufuanyina kudikanda to. Ka muanetu, meme ndi ne tatu dia muamua, ndi ne bananga banyi dia muamua. Si ntshintu kampanda buanyi meme hadi Yezu mutshimuna. Ndi ne mukaji, ndi ne muana wa mu diboku, ndi ne bananga banyi. Mutshimunyi munene wa bukole ausue udi mua kumbikila mundi munsantu mukungudi wa malaba anyi mutendeledi mukoleshi wa malu, tshionso tshiudi musue atshi. Kadi handi ngela meji ne mvita minene mimane kujika, mushinga mufuta, butshimunyi mbumane kuheta. Yesu mubika ku bafua, tshitampi tshia ndekelu tshia bumasiya buenda ne kuajiki. Yeye udi ne muoyi mu dinda emu, muikale ne nsahi ya lufu ne ya iferno. Ndi ne bananga banyi badi baya dia muamua dia mukalu. Meme ndi mu tshibeba tshinene tshia kale etshi, ngenda nya bua kabamona. Kanuedi meji ne ndi muhala to. Ka, kadi ndi ne disanka dingi mukadi bionso bimane kulongolola. Mudimu mujikija. Mu kuikala ne muoyi, yeye wakananga. Mu kufua, yeye wakansungila. Mujikibua, yeye wakangata mpekatu yanyi kuya kayishiya kula. Mu kubika kua ku lufu, yeye wakambingisha kashidi tshianana. Dinga dituku nealua. Eyi ndituku kayi dia butumbi sue! Dibatiza dia kale dibeneshibua dia Nyuma Muimpe edi bua kutulombola mu tshibeba tshia kale tshia tshikemesha etshi. Ka mushindu muine udiyi wa butumbi sue! Munyiku mundi mufuanyine kumumvua bundusu. I stand with St. Paul this morning saying this. I'm not ashamed of the gospel of Jesus Christ. Ndi muimane ne Paulo munsantu mu dinda emu ngamba nunku eu. Ntshiena ne bundu bua evanjeliyo wa Yesu Kilisto to, bualu yeye udi bukole bua Nzambi bua luhandu. Udi bukole ha bubedi, udi bukole ha lufu, udi bukole ha lukita. Mupostolo wa mumise mu disu wa kalawu hakafika ku ndekelu kua luendu luende ne kumumbuila bulukita kuntu aku ne lufu lukungamangana nende tshimona mesu, wakaluseka buludi mulutangile mu mpala. Kuambayi ne, Lufu, kalonda keba kadi henyi? Lukita, butshimunyi buebe budi henyi? Diba dieye kuela lubila lua disamuna dia Nzambi ne, Kadi tuasakidila kudi Nzambi udi utuheshila butshimunyi ku Mukelenge wetu Yesu Kilisto. Mutshimunyi mutamba bukole ukadiku ne muoyi, mutshimunyi mutamba bukole ukadiku mufua, bualu yeye nguvua mumuehele uvua mua kutshimuna kufua ne kutshimuna lufu lolu luina ne kubanda tshiakabidi mu butshimunyi. Wakajadika tshivuayi, tshivua ntshitampi tshia ndekelu tshia bumasiya buenda. Nenku mpindieu, ku mpukahuka, koku kufuanyina kuikala muntu mu tshitanda emu mu dinda emu, muikale tshidimba tshia tshivumvu tshia ekeleziya, kadi kayi mumanye disanka dia ne mvita mijike. Bantu badi bela mbila, bantu badi batshionkomoka, bantu badi badila miadi. Wewe udi wamba ne, Mbualu kayi ebu ne bantu aba? Mbamanye ne ntshintu tshijikija, bonso nkujika. Bushuwa, tudi tututa ngoma ya basalayi. Tudi tuela mpandalala ya muadi mukole, ne evanjeliyo udi uhatuka. Butumbi ne bukole bua Nzambi mbimanyika, ne mudimu mujikija. Tshihungidi tshia ditalala tshiatuibu biala. Butumbi kudi Nzambi sue. Kristo watuhu tshiala ne mashenda sungasunga. Mvita yangata kujikanye yajika. Butshimunyi bua hetshibu meme ki ngudi mubuheta to, yeye ngudi mubuheta. Meme ndi anu ne disanka tshianana bua bualu abu. Ekelekele. Diba divua imue ya ku nsongoluma ivua ifuma dia mumue dia mbuwa ayi, badi bangambila ne, Hakabuela mazuwa mu New York, nenza anu abuele mu tshisabu anyi? Mbatangila kuaka e kumona luhingu lua budishikaminyi. Ke tshintu tshia kumpala tshiudi umona tshilonzomoka muaba au. Kujukabu, bamue ba ku bankolomo balema bimanyina ha tshimanyinu tshia mazuwa ahu bua kulumonabo. Nenku hakabangabo kumona luhingu lua budishikaminyi alu, kukutulabo miadi. Bakadila miadi, kuhangabu mua kudikanda. Muntu munene muhayama kujukayi muaba au, muntu wa bianza binene bishila, uzakalalangana womba tsheketsheka. Kabavua mua kudikanda to. Bua tshinyi? Tshivua ntshimanyinu tshia budishikaminyi. Hanyima menemene ha luhingu lua budishikaminyi alu ahu, havua, havua papa, mama, bananga, munanga, mukaji, muana wa mu diboku, bonso ha buloba ebu bavua ne mushinga mukole kudi buabu, bavua bashala anu hanyima ha lulolu ahu. Ne habuihi menemene ne bobu kubuelamu, bakajingulula ne, tshivua mbuloba bua badishikamina ne tshisombedi tshia bena dikima. Bushuwa, ntshifuanyine kunyungusha masaluka ebe au. Dibendele dia kale adi diheha. Anji elayibi meji ku bualu abu. Nkolomo au ne mputa ya milengu ya ku mvita ubuela mu tshisabu amu. Tshia bushuwa, tshivua ntshikondo tshilenga be! Kadi, ka muanetu, dimue dia ku madinda aa, mazuwa akala mayi a Siona ela umpunyi, ne meme mone tshimanyinu atshi tshimana muaba au, nkurusa wa kala wa mabaya kayi makona au. Hadi mpehele ituta ku mabendele ende akala makunzubila au, hadiyi wenda uhitshila mu difuima dia lufu ahu. Butshimunyi kayi sue! Mona, kabiena bikemesha to mutu katuyi mua kudikanda. Tshintu kampanda ntshienzeka. Tualu bena muabu ne bakuetu. Tshintu tshiakumbanyanganyi. Hakelabu tshilamba tshinene hankatshi ha Australie wa ku nord ne wa ku sud, kumukila ku Sydney to ne ku Sydney wa ku sud. Mushindu muine wakangata muntu yonso, mona se, bakaya mu ditunga dijima bua kuteta bua kuheta bantu bua kutshienza. Mudimu wawu uvua munene bikole, bualu bakamba ne, muntu nansha umue kavua mua kutshienza to. Ndekelu wa bionso, muntu kampanda wa ku Angleterre kuambaye ne, Meme nengenze mudimu au. Nenku pakayaye kuntu aku bua kuenza mudimu au, wakateta mulonda wonso wa nsalu uvua uya mu tshilamba atshi. Lumu luende luvua luedibua ku diteta. Kutetaye bitotshi bionso ne bionso bivua biya hanshi. Kutekayi bantu mu nyungulukilu wenda ba batamba buimpe bavuayiku mua kuheta abu. Kuhetayi balongolodi ba mashinyi ba batamba buimpe, benji ba mushinda ba batamba buimpe, bionso bia bitamba buimpe bivuayiku mua kuheta abi mu nyungulukilu wenda. Ndekelu wa bionso, hakajika tshilamba atshi, ke dituku kuluadi divua tshinyi tshia kutetshibua. Badiudi kuimana buhabula ku luseke lumue kuambabu ne, Katshiakuimanaku to, netshiuhuka muinshi mua mudi lusenga luhita bungi. Kadi kumbulayi uye muinshi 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 menemene. Uvua ne dieyemena, uvua mumanye ne bionso bivua bitetshibua. Ke kuambaye ne, Ningenze luendu lua kumpala lua kuhitshilahu meme muina. Nenku hakavua wenda ukosolela ha tshilamba ahu kumpala kua mulombodi wa tshimenga au hanyima mushindu eu ne tuwulu tunene bu tusambombo nanku au mu butshiama tuenda tuya munkatshi mua kusabuka tunyungisha tshilamba atshi. Muntu munene wakatshienza au wakaya wenda wendelahu kumpala kua mulongo wakadia mashinde eu nunku eu tshiotshi tshiuhuka meme ninguhuka natshi. Kadi uvua ne dieyemena. Mushindu au ki wakenza Mukelenge wetu mubeneshibua hakenza ekeleziya wende ahu. Udi uteta mulonda wonso wa nsalu, bionso bidi bibuelamu, bualu udi ne tshia kuikala musukula ne mashi. Nenku, umue wa ku badiudi abu uvua muimanyine ku luseke kuambaye ne, Musumba wa bansantu babunguluki ba malaba wawa kabakusabukaku to. Kadi dimue dia ku matuku a butumbi a mutshimunyi munene wa bukole eu udi wenda kumpala kuetu lelu ne butshimunyi tshikankakana tshienza tshidi tshisua yene ikala kamuakuikala ku kalema ka kalengu mu tshiotshi nansha kamue to muaba nansha umue, bualu eu ukadi muenze njila ne mumujikija. Bushuwa, tudi tuela meji lelu ha ngakuli ya bantu, tuteka meji etu ha bintu bia ha buloba. Kadi lekela nkuambilaku tshintu kampanda, muanetu, ntshikadiku ne bundu bua evanjelio to. Ka muanetu, meme si ndi anu wa tshiena kala muledibua tshiakabidi, mulela kudi Nyuma Muimpe, ku Nyuma wa Nzambi. Ndi muledibua mushindu au, ki tshionso tshindi ne tshionso tshindi kumusua kuikala. Musangu kampanda, anu abidi aa, kuvua nsongakaji kampanda uvua muye ku tshilongelu tshitumbuka, ne yeye uvua nsongakaji mutekete mulenga kuisu. Kadi hakalukila ikuabu, wakalukila ne imue ya ku mmuenenu ya ku tshilongelu tshiende tshitumbuka atshi. Nenku pamu'aha mu dinda emu, bamue ba kunudi bavua ne imue ya ku mmuenenu yenu ya hambelu, pamu'aha udi mulue ne mabuki mu ekeleziya a mmuenenu yebe wewe bu ntshianana. Ee, yumusha ki tshintu tshidi tshitamba buimpe tshia dienza tshindi meme mumanyaku. Hashishe nsongakaji eu hakimana kawulu aku ne nsambu adi, uvua mulue ne muana wa bakaji mutekete, umue wa ku ba mishindu ya bakenyakenya ku menu abu, nudi bamanye se, ba mushindu wa tshi Elvis Presley abu. Nenku pavuaye muimane muaba au, nudi bamanye se, ku kawulu aku, mamuende uvua hambelu ahu, mukaji mukulakaji muimane muaba au, ne bibangu kuisu kuonso eku, ne tukaya tukese tukobama, muvuala kankanzu kakese ka tshilamba tshia kazangula, ne katambala kakese ka mu nshingu kile ha makaya, ke kana kakese ka bakaji ka kakanyakanya ku menu kavua nende aku, kana ka bakaji kakuabu aku, kutangilaku hanshi ahu kuambaku ne, Hey, wa mukaji muena dikenga mukengeledi wa lusa wa kuisu kua mmuenekelu mubi wa nkototo nganyi? Eh, nudi bamanye se, atshi kadi kufuisha tshinsonkaji awu bundu bukole, kuambeyi ne, Tshiena mumanye to. Bualu uvua ne muena mankenda mayi ne muanaka, muikale ne mmuenenu ya ha buloba bungi tshianana mu mutu hende suma mamuende mumuledi. Muenza anu utuluka ku kawulu nunku, mamu mukese mukulakaji au kulua ilubilu bua kumuela tshituha, yeye ne ka munanga wanyi, Nzambi akubenesha. Ki kumuela inyima ne kubangayi kumuka muaba au, bienza bu ne kavua mumumanya to. Uvua mudiumvue bundu bualu mamuende uvua mubi wa nkototu. Ki kuenzekabi ne muendeshi wa kawulu au uvua mumanye muvua bualu. Kuluayi muaba au ne kutekayi bianza ha dikaya dia nsongakaji au, kumukudimunayi e kumutangija kudi bavua bimane ahu abu, kuambeyi ne, Bundu bueba! Bundu bueba! Yeye ne, Meme mvua mumone musangu uvua mamuebe eu mulenga mukutamba wewe misangu dikumi. Yeye ne, Uvua, mvua musombele ku mutumba. Yeye ne, Wewe uvua muana mukese wa mu diboku, ne uvua mu nzubu wa kuulu mu kalalu keba, kadi mamuebe uvua wanyika bilamba ku mfundu kua nzubu. Ke yeye ne, Diakamue mudilu kukutukawu, ne nzubu mujima uvua mu ndimi ya kahia. Kadi hakalua mamuebe mukese au lubilu, bu muvuaye mumanye ne wewe uvua mu nzubu wa kuulu aku kuulu kuaka, yeye ne, bantu kuelabu mbila, batete bua kumukuata. Kadi yeye kukoka diakamue tshivuaye natshi atshi, kutshiangatayi ne kudielayi lubilu mu ndimi ya kahia ayi too ne mu nzubu wa kuulu amu. Nenku kukoholayi bilamba bivuaye nabi pambidi, e kukujingilabi wewa. Nenku ki yeye ulualu eu walukidila mu ndimi ya kahia amu, mukuambula, ki kufuayi tshihuka mu bula amu, muikale nebe mu maboku. Ki yeye ne, Kuangateyi tshivua tshifuanyine kumukuba yeye atshi, kukukubayi wewa. Ki yeye ne, Tshidi tshienza ne wewe wikale mulenga kuisu lelu eu atshi, ki tshidi tshienza ne yeye ikale mubi wa nkototo. Kadi udi usua kungambila ne, udi mufuanyine kudiumvua bundu bua bibangu bidi nabi mamuebe biebe anyi? Ndi ngela meji lelu eu, Yesu yeye muambula nkulusa nkayende, nanku ba ha buloba bujima bikale benda bakuha maboko anyi? Kudi nkulusa bua muntu ne muntu, ne kudi nkulusa buanyi mema. Hikalabi ne Yezu wakangatshibua bu Belezebula kudi ba ha buloba ebu, musekibua, ne mueluludibua, ne mukudikibua ku nkurusa, muvuijibua bundu buanyi meme, meme si ndi ntamba kuikala wa disanka bua kuambula bundu bua tshijila tshienda. Eyowa, Mukalenga, wewe ubikila ne Munsantu mubunguluki wa malaba, tshionso tshiudi musue kubikila atshi, Diyi dionso didi musue kuamba adi, atshi katshiena tshitshimanyika to, nansha kakese. Ndi meme anu ne disanka mu dinda emu dianyi, mu muoyo wanyi. Kilisto udi mubika ku lufu awu, udi ne muoyo ne ukokesha. Ndi umue wa ku bantu bende. Ndi mutuishibue ne nenu henu ke tshinudi. Diba dietu diayi mpindieu. Tukadi diba muanda mutekete jajaja dituvua bamane ke dituvua mua kutangalajangana. Masangisha makuabu neabange mu meba matue ku abidi mpindieu, ha diba tshitema ne tusunsa 30. Tuinyikayi mitu yetu bua katantshi kakese tshianana mu disambila. Tatu wa mu diulu mubeneshibua, tusunsa 45 myeu tuahitshi diyi dia hatuku, mioyo yetu idi ne disanka. Tshianganyeu tshimonangana katshiyi tshianganu bua dituku dimuehela tshianana to, kadi tshianga bua tshiendelela. Mu butumbi banjelu kikuimba bu misambu eku, Eyi Nzambi, ekeleziya butshimunyi kikuimba yeku, tungonga tua disanka kikudila tueku. Misuka ivua musangu kampanda mihisha ku lufu bua kufuayi ne kuyayi mu lukita lua diabulu. Diabulu watshimunyibu, lufu luatshimunyibu, lukita luatshimunyibu, bubedi buatshimunyibu, ditabuja dia majimbu diatshimunyibu, budimu buatshimunyibu, lukinu luatshimunyibu, dibenga kutshuka dia malu diatshimunyibu, diumakana diatshimunyibu, diditua dia mena diatshimunyibu. Bionso mbitshimunyibua. Kilisto ki mutshimunyi munene. Monayi, tangilayi mutshimunyi wa bukole, muakamba muedi wa kasala. Monayi, numutangilayi mumueneka hatoka. Bualu yeye ki mutshimunyi wa bukola. Katshia anu wahanda tshilamba tshikudika atshi bihesa bibidi, wakahanda tshilamba tshikudika tshivua tshisokoka muntu kudi Nzambi atshi. Kadi mpindieu Nzambi musombele munkatshi mua bantu, wakahanda tshilamba tshikudika tshivua tshihangisha diondoha dia kudi Nzambi atshi. Wakahanda tshilamba tshikudika tshivua tshihangisha dibenesha dia kudi Nzambi atshi. Wakahanda tshilamba tshikudika tshivua tshihangisha disanka dia Nzambi atshi. Wakahanda tshilamba tshikudika tshivua tshihangisha ditalala dia Nzambi atshi. Mpindieu tshibuikilu ntshihanda bihesa bibidi, muikale ne mashi ende yeye muine. Yeye wakenda bu mutshimunyi. Mvita yajiki. Yeye mutujadikiletshi mu dibika diende dia ku lufu. Nenku mpindieu Nyuma Muimpe ki ntemu mutumibue bua kutulombola. Eyi Nzambi wa tshiendelela, koku muntu kabaka mu dinda emu udi anu mujimije diba dienda tshianana, ubuela uhatuka, umbuka mu tshibeba, udishinda ku mpenga, katshia kayiku mua kuenda mululama munkatshi hamue ne bilobo binene. Bilobo binene bikadi biendelendele munkatshi mua tshibeba abi. Tudi tulomba mu dinda emu bua kulekeleela biende bionso, ne ahatuka ne asankile butshimunyi bunene budi Mukelenge wetu udi mubika ku lufu muhete ebu. Enza kunanku, Tatu, bualu tudi tulomba nunku mu dina dia Kilisto. Nenku hatutshidi ne mitu yetu minyika aha, ndi ndikonka mu tshikondo tshia diba etshi ne nudiku bafuanyine kuela bianza bienu mulu kudi Kilisto kuamba ne, Kilisto, ndi ngangisha, ntshiakukufaku kabidi bundu to. Nkavua anu wandiumvua ndambu bundu tshianana. Nzambi akubenesha inabanza, Nzambi akubenesha mukalenga, Nzambi akubenesha wewa. Ka ekelekele, bianza mbiele mulu miaba yonsu. Nkavu ndiumvua ndambu bundu, nkavu bu udi ne bundu, kadi ndi tshia bushuwa mona muaba wanyi mpindiewu. Kabivua binkengela kuikala muenza nanku to. Bivua binkengela kuimana mululama mfila bujadiki buanyi. Bivua binkengela kuikala anu nanku menemene. Bivua binkengela kuambila bantu bonsu ne, ndi muledibue tshiakabidi. Bivua binkengela kuambila bantu bonso ne, ndi muhete nyuma muimpe. Ntshiena ne bundu bua evanjelio to, bualu yeye udi bukole bua Nzambi bua luhandu. Ndi musue kuikala muena Kristo wa muoyo mukole tshia bushuwa. Ki ntshimvua to, kadi ku dikuatshisha dia Nzambi, kubangila ne mu dinda dia Pasaka edi, ki tshingikala, ki tshingikala. Kudiku mukuabu muntu udiku mua kuela bianza muulu mpindieu kumpala kua tuetu kusambila anyi? Nzambi akubenesha, ni wewa, ni wewa. Ekelekele, tangilayi mahangadika sue, bobu bakese 25 anyi 30 basomba munkatshi mua kasumbu kakese ka bantu aka mu dinda emu, bangata dihangadika, kubangila mu dinda dinene dia butshimunyi edi, ku ngasa wa Nzambi, ne bangata dihangadika. Stand out and not be ashamed of the gospel, for it's the power of God unto salvation. Kuimana kamungulu ne kubenga kufua evanjelio bundu, bualu yeye udi bukole bua Nzambi bua luhandu. Oh God, as these hands has gone up, Eyi Nzambi, hadi bianza ebi biedibua mulu aha, ne mijiki yimba bitulu bitulu, ne tshiona tshikafika to ne kuinshi kua njila kuaka. as we have passed from death Bu mutukadi bumuka ku lufu baye ku muoyi, bualu wewe udi muamba ne, Eu udi umvua meyi anyi ne witabuja eu udi muntuma udi ne muoyi wa kashidi. Bamanyi kumuka ku lufu bayi ku muoyi, because you bualu wewe became wakalua death lufu that they might bua bobu become bamone life mua through kulua your muoyi ku dibika diebe dia ku lufu. You were Wewe made lower than the wakahuekeshibua kuinshi angels, kua banjelu, come down to be kulua a hanshi bua man, kuikala muntu, come out of that great kuhatuka mu teofani munene au dia muamua, wakavuijibua mubidi ne uvua ne mashi ne kuela mashi au hanshi, wewe kutusebela bonso njila wa dihandukila. Hashishe ki nganu atshi nkayatshi to, tudi tutshibala mu Bible, kadi wakatshijadika kakuyi kalema to ku dibika dia ku bafua ne dibisha dia bafua hauvua hanu ha buloba. Katshi anu atshi to, kadi wakafila udi mutshivuije tshijadiki habidi mu wakenzela Abrahama amu. Mpindieu hakumushatshi, wewe wakatuma nyuma muimpe bu ntemu, ne tudi ne buikadi buende bubenesha hamue netu ne munda muetu, butuludika, butulombola mu bulelela buonso ne mu bukenka. Tudi tukuela tuasakidila bua bianza bia bungi bidi biela mulu ebi mu dinda emu, bamba ne, ndi mpindieu ngangata Kilisto bu wanyi mema. Eyi Nzambi, bobu katshi kabayi kubanji kubatijibua mu mayi to, bua kuleja lufu lunene ne dijikibua ne dibika dia ku lufu dia Mukelenge wa kumubeneshawu. Suaku bua balukile mu disangisha emu mu dinda emu, balue ne bilamba biabu ne badilongolola bua kubuela mu tshina tshia mayi adi makuata dibua aa. Enza kunanku, Tatu. Tubeneshaku, tufuilaku luse ku mpekatu yetu ne tukuha butumbi munda mua bikondo bitshivuavua. Hajika mvita yonso nkong, humishibua muishi wonso, ne hajika disanka dionso dia ku mishiku ya ba ha buloba eyi, kutudi tukutumbishila ne bionso bitudi nabi. Nebikengela bua tuetu kuikala ne meyi mahia-mahia, bantu bahia-bahia, bua kukutumbishilaku. Suaku bua diba adi tuabuelamu ne disanka, bualu tudi tulomba nunku mu dina dia Kilisto. Amen. Let us stand to our feet now. From the battle. Tujukilayi kukulu mpindieu. Kanuhu muoyo masangisha to hadiba tshitema ne tususa makumi Don't asatu. forget the services. Alukilayi mu menu nukadi didi dienu dia dinda. Nualukilayi, tudi tutekemena bua kuikala nenu mpindieu. Ne hashisha dilolo edi, nwavulukayi, bikengela ngumuka mu mahinga jemu, mwikala ndonga ni nsambila. Bwalu ndi nwambila ni Kilisto udi ni moyi, ki mmufue to. Ne meme ndi ngitabuja ne muoyo wanyi wonso, yena ikala mu tshitanda emu dilolo edi bua kuleja ne udi ne muoyi, bua kuenza bintu bimue bimue biakenzaye mu dinda dia Pasaka wa kumpala adi ne mu luendu lua mu nsombelu wende mujima. Biobi kabiyi nanku to, diba adi meme ndi muprofete wa mashimi. Ndi ne disanka dia bungi dia kumona ne, mu diba dinene dia midima ditudi ne muoyo edi, didi ditekemena dionso bua hakutangila dimana kuya. Kilisto, lubueba lushindame lutudiku mua kuimanyinahu, miaba mikuabu yonso ndunteka. Eyo, kamusambu ketu kakese ka ditangalajangana naku kani angata dina dia Yesu wenda nadi aku bantu bonso tshiahamue mpindieu. Tudi mukanu tshianana ulabulangana ku tshianza wamba ne mukelenge atumba wambila muntu kampanda udi ku luseke luebe awu. Ee, mukelenge abeneshibua. Mpindieu bantu bonso bikala batangila mu mushindu eu, tumutumbisha yenu tshianana, tuela yenu bianza mulu tshianana, tuamba ne, tuasakidila Mukalenga bua disungila dia musuka wanyi. Eyo, bantu bonso. Tshintu kayi tshibeneshibue suwe? Nudi bamunanga anyi? Ambayi ne amen. Aa, kudi bionso mbikumbanangana mpindieu nenu bana. Bionso mbijika, kakutshiena kabidi mvita to, kakutshiena kabidi mvita minene to. Tshintu nansha tshimue tshidi tshikengela bua wewe kuenza, ntshimana kuenza. Tudi anu tutshionkomokasi ka ekelekele, tudi bakumbanangana munda muende. Nuenu badi ne mushindu ne bikalaku ne mushuala abu, uhatulayi. Mpindieu Bible weba. What is it? Safe and secured. Ntshinyi atshi? Mulamibua ne mukubibua. Bionso mbijika. The battle's over. Mvita mijika. The seal's broken. Tshitampi tshia ndekelu ntshilamuna. Ye wa bandi. Aleluya. Safe and secure from all Reigning, reigning, leaning on the everlasting arm. Now let's bow our heads. Mpindiewu tuinyika yaku mitu yetu bayitangisha ku luhishi kuvua nzambi mutuangatshila kutwabanda dinga dituku bikala tuhatukila mu luhishi lwa buloba bwalu mukalenga wetu mufumine ku luhishi wakabwela mu luhishi bwa kutuhesha nyuma wende udi kayi ufwawu yeye wakabanda umukile mu luhishi And all those ni aba bonso badi munda mwenda abu ni babanda nende dinga dituku baya kumyaba ya babeneshibwa hatuli ni mitu yetu minyikaha ndimona ni mwana Smith uli munkatshi mwetu mudindemu mpasata wa Eglise de Dieu kumumbikila ku telefone makelele dilolo awo mwana Smith swakutulukila nukuneku ndindi konka mpindiewu mwana Smith ni udiku mwa kututangalaja mu mwaka wa disambila hanu linuluisha kaja bwa kwalukila kumbanza yenu ni bwa kuya kadi didi dienu dia dindahu nwalukilayi bwa mudimu wa mukalasaka dia lumingu ni mudimu wa dibatiza udi ubanga dia kamwa hadiba tshitema ni tusunsa makumi asatu Now we bow our heads while Brother Smith dismisses us in prayer. Tuinyika yaku mitu yetu hadi mwana Smith utangalajangana mu disambilaha.